Tumakder tayo kakabsat, tay padayawan ti Apo. Intayon pasambayan ti Apo, sarapan tay kanta tayo, isagot tay ti puso, kararaken isip tayo, tapno may kari tayo, agdayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isagot tayo ti puso, kararaken isip tayo, tapno may kari tayo, naagdayaw ti Apo. Intayon pasangbayan ti Apo, sarapan tay ti kanta tayo, isagot tayo kakabsat ken padatao, tapo may kari tayo, naagdayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isagot tayo kakabsat ken padatao, tapo may kari tayo, naagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat agkamatalit tayo iti Dios iti kangitingitan dagiti saksakit, pannubok, gubgubat, pagbutbutngan, kadagiti pakarikotan tayo iti biag. Ti Dios dakdakkel ti kaasi ken grasya na ngam dagitoy nga pakarikotan tayo, agkamatalit tayo ken kuana. Tapno nga may karita ang makiranod iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpagpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Sika Apo mga sika Apo mga sika mga sika Kristo mga
Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat. Enamo mga sikat, Gloria iti Diyos, iti kalatuan. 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 Ket dito'y nagatapya kadagiti tattawa na inagtibanag naglatemda ibunan nagdaka itanog daka magrukahan yawen daka. Agyaman kang Jehova, Gaputi na indaklan na dayag mo, Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin namin, ket sikapong Yesu Kristo, bugbog tunglanan. Diyos na Apo Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kalatuan. Gloria iti Diyos, iti kalatuan. Sikamangika kadagiti mas masulti lobo, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sikamangika kadagiti mas masulti lobo, awaten kadayto harararaw mi ket makanawan ti Ama, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kalatuan. Gloria iti Diyos, iti kalatuan. Yan talay siksika, O Jesu Kristo, ti nasantuan. Siksika, O Apo, siksika ti kalatuan, iti tempoyo ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Ama
iti kamatwan. Gloria iti Diyos iti kamatwan. Kumararag tayo. O Diyos, insaganam dagiti parabor nga agkakapateg, a maipaay kadagiti agayat ken ka. Pasgedem ka dagiti puso mi iti panagayat ken ka. Tapno magunod mi dagiti inkarim, isuda amang rimbaw ti amin at arigagay mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo kadagiti tattao na, isalakan kayo iti mabiit. Aramiden yung arod tinalinteg, ken naimbag. Kadagiti gangganeet, maibilang akam kaming, dagiti tattao na. Isuda nga agayat ken agserbi ken kuana. Isuda amangilin iti aldaw a panaginanag, ken mang salimetmet asipupudnot iti nakitulagan na. Ipan kay to ijay syon, anasantuan a bantay ko. Paragsaken kay to iti balay ko a pagkararagan, ket awatek to dagiti daton, nga idatagyo iti altar ko. Managan to ti templok, iti balay a pagkararagan, nga agpaay ka dagiti tattao, iti amin a nasyon. Ti sao ti Apo. O Diyos, dayawen da ka kumadag iti amin at tattao. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami, kadi asi kakaasi. Tapno maamuan, ti sangalubungan, ti pagayatam, ken ti bilig mo amang isalakan. Agragsak kumadag iti nasyon ket agkantada asirarago. Tawan idumdumam iti panangukom mo. Ken idaldalan mo dagiti amin na tattao ditoy lubong. O Diyos, dayawen da ka kumadag iti tattao. When dayawen da ka kumadag iti amin at tattao. Dinendisyonan na tayo ti Diyos, itanok tayo kumadag iti tattao, iti amin asuli ti lubong. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Makisawa kita kada kayo a hentel. Yan tangay apostola kadagiti hentel. Pampaneknek ko at trabaho, panakkel ko ti trabaho, bareng umapal dagiti kadaraak. Ket iti kasta, adanto dagiti may salakan kadakwada. Tano ti panakay laksidda ti nagagpuan iti panakikapya, ti lubong iti Diyos. Awan sa bali akayarigan, ti panangawat da no di ket ti panagungar ti kadagiti natay. Tasaan abaliwan ti Diyos ti panunot na may papan iti pilyen ken bendisyonan na. No may papan kada kayo nga hintel. Nasuker kayo iti Diyos, ngem ita, inawat yo ti asi ti Diyos, agsipod ta nasuker dagiti Hudyo. Iti kasta, iti agdama, agsuker dagiti Hudyo, tapno awaten dame ti kaasi akas inawat yo. Tap pinagbalin ti Diyos dagiti amin a tao abalod, ti kinasuker tapno maipaay na ti kaasi kadakwada. Amen. Ti sao ti Apo.
kami, silawang katwan panunod mi. Ikatemet wadwami, si sasagana kamadumnge. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitang kada kami, tipod mo adalan, di kaya't mo suruton ni, di nakang kabaybayan. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Pimmanaw ni Jesus iti Hinisaret, ket napan ti asideg ti Tiro ken Sidon, napan ken kuana ti maysa at taga-Kanaan nga agnaed iti dayta adiso ket kinunana, Apo anak ni David, kaasyan nakkadi, linuganan ti demonyo ti anak ko a babae ket marigatan unay. Ngem saan asinungbatan ni Jesus, immasideg dagiti adalan ket kinunada patgamon ti dawat na tadiket agik-ikkis a sumursurot kada tayo. Kinuna ni Jesus, na ibaunak laeng kadagiti na iyaw awan at tao ti Israel. Ngem nagparintumeng ti babae iti sango ni Jesus ket kinunana, tulungan nak kadi Apo. Saan arumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubbing sa ipurwak kadagiti aso, kinuna ni Jesus, agpayso takunam Apo insong bat ti babae. Ngem uray dagiti aso kanenda dagiti marigreg iti lamisaan ti Apo da. Iti kasta kinuna ni Jesus ken kuana, babae dakkel ti pammatim, maited ken ka ti dawat mo, ket iti daytamet lang nga oras, immimbag ti anak na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kadagiti according to survey, kadagiti amin nga nagmilagruan ni Apo Santa Maria, dagiti nagparparangan na ti kadakkelan ti devotion ket dayta Guadalupe, Our Lady of Guadalupe, katintero nga Amerika ken Latin America, isuda ke devosyonado da ken kuana. Ngam ti kaadwan ti apan, mang bisbisita, ijay Lords di France, taapaya, gapo di jay danom, nga makaagas, haan nga agsardeng ti tattao nga mapmapan gapo ta kayat dati maagasan. Uray ijay, di na naira na nga napang kami, ti dua nga aldaw, adda dagitay home care, dagitay home of the aged nga tadagijay, kaadda dagitay naka-wheelchair, at dagiti naka-uniforme nga mangidurduron kadakwada, tama pandalaeng agbuggo, wano agdigos ijay danom, nga danom ti Lords nga makaagas, ta kayat tay amin ti maagasan, awan ti mayat nga agsakit, sino kada kayo ti hanapay napadasan ti nagsakit, sana all mapangkay ko majilangitan, niya, datay amin napadasan tayo ti agsakit. Awan ti maysa kada tayo, si asino man kada tayo, nga mangikarkararag nga agsakit. Apo, agsakitak ko ma. Amo yung ti pagsasauta yung Ilocano, uray awan makwarkwarta, basta saan nga?
Agsaksakit. Sino mati mangragsak nga, agkanser ka ka, thank you Lord, agkanserak. Awan amat, talaga amat, ang ilunod mo ti sakit tayo ka, thank you Lord, agletagak, no mo mati kagurgurak nga sakit, kasakit tingipan. Ngam ti kasulitan nga sakit kiletag, agtubo pa'y ladta kilikilim mo, tunay daayan ti, o pagtugawam no agtaubo mo, nagsakit. Awan ti agyaman nga agsakit, no datay lati masursurot, madi. Kayat ko ti agsakit. Isugar nga nakapilpili kay ti kanin niyo, kalpasan nga mamunsyon ka, into no nag-high blood ka nga medyo na ngaton amin, diabetic ka da, cholesterol mon ka, wow, organic ka no, dagiti kang kanin mo, dagiti ka no, awan is pre na, awang ka no, ti ko, adula amin, impapati mon sa tata, saka agrire. Na talagang awan ti mga yat. No mabalbalin, no agsakit tayo, agsaludsod tayo, di man? Agsakit ka, nagadado nga bakas nga, agsakit, api nga siya, pala nga man nakimisa. Or siya, agsakit-sakit ti sikat ko. Tansamot, palagay ayam ko ti pickleball nga, mabasbasa, no daduma, kung kunak ka, api nga nagiti kadwak nga, maturog nga, di nga mariing, ti, agsakit ko ma, kung kunak nga madimat. Da tayo, agpabasol tayo, di no, agsakit tayo ka, anya ti kunatayo. Di pa ilagsakit ti tiyan na tayo, nangalat, ipalpaloom ko nga uong. Datay pa iti agilunod, no daduma, no dahil adamadikan niya tayo no mabalbalin, ibaga tayo nga iso agsakit, ngam never nga ibaga tayo, nga datayo ti mga ako ti sakit adamo no daduma, di jay ayat ni nanang, wano ni lula ko mamarigrigatan, di anak, wano apuda. Hanga makaanggas no niya sakit na agpanating wano agasma, anya ti kunana, siyakla ko mati agsakitan, apaw, kunada pa'y. Taawan ti mangayat kanya tayo, awan manginjoy nga agsakit. Ngam apay nga agsakit tay amin. Apay nga tong galmay sa ka agsakit. Karon na dagiti daduma nagsasalon at kayo, nagpintas talugan yo, nagadukwar tayo, na healthy kayo mata blood chem yo. Ti masakit yo kasakit tinakam, narigriga data. Orag tambli-tambling ka no sakit tinakam. Apaw, may turturog mo aya, gingganan to agsakit tong matabagbagi mo sakit tinakam garod. Ngam talaga no kitkitaan tayo, no agsakit tayo, agsaludsod tayo. Apay nga siyak. Apay nga han nga isuda. Man nakimisa akmat apo. Aglulwalo akmat. Ikaragarigatak mo ti agbiag analintag. Apay nga hang kung mga dagatay kurim maunga ka arubak, di da pay ammo di da ka pay ammo di da pay maki. Dagiti saludsod tayo, agsaludsod tayo. Ngam no kitkitaan tayo, dagitoy saksakit. Haan laeng nga nagpatingga iti dayta a sakit. Adda na ununag nga kaipapanan ti sakit. Theology of suffering. Oray ni Apo Jesus. Kung ako ang Diyos, ipapako nyo ako sa cross, ano ba yan? Pwede ba yan sa akin? Kung nanan mo ni tatang yaw nga idol yaw. Hindi nakakabilib ko na. Ngunang ti saludsod tayo, apay ngamin nga, na ilan sa apay, mabalinmot nga, tiklik ti fingers na laang kamalpasin, ori na tayo, mabalinmot nga, no, agsingsingpot tayo ko, awang kuman aday ta. Ngam ti theology of suffering, masapol da ito'y. Taapaya, umuna, na malagip yun, di ibanghelyo tayo, di may isang ibanghelyo, anya ti kunana, sinaludsod dagiti pariseyo no jak maalilaw, di ay paralitiko nga ubing, anya ti kunana, sino ti akin basol, dayta sakit na, isuna, wano dagiti naganak kanyana. Ta idi panawon da Apo Jesus, dagiti saksakit no kumano special child ka, no paralitiko ka uno da saki mo, ti pabasulen da dagiti basbasol dagiti nagkauna nga kapututam. Kasi naludsod da kin ni Apo Jesus, sino tinakin basol? Isuna, di basol na, wano dagiti naganak kanya na. Simmong bat ni Apo Jesus, nakasirsirib nga sungbat. Awan koneksyon, awan ti pakai konektaran ti sakit na ti basol na wano basol dagiti naganak. Anya ti kunana
na aramid kanya na dayta, tapno maipakita, tibilag, tin pan nakabalin ti Diyos, nga to a level. Tapno maipakita, tibilag, ken pan nakabalin ti Diyos. Sigka-sigkayan tayo. Anya ngamin dagiti saksakit, anya dagiti pakarikutan problema kada gubgubat, kada amin nga pakariribukan tayo dito'y lubong. Umuna, apay nga agsakit tayo, apay nga ipari na kanya tayo, uray na lintag ka nga tao. Look at the saints. Ni San Peregrino, nagkandatan nagkanser. Maputo din di saka na ti kabigatan na. Nagkarkararag, karabiian na tagtaga-inop na nga inagasan ni Apo Jesus. Kabigatan na, ni awanan diya kan si iso dayta iso ti Petron Saint dagitay dasaki na ti kanser. Ni Padre Pio, datot istigmata na, nagsaksakit, na ahan na nga maikat. Kaapay nga palubusan ti Diyos, nga agsakit, wano agrigat tayo. Ibarpari na nga datayo nga tattao, uray na pigsaka, uray adda sanikwam, uray adda adal mo, adda position mo, adda amin ka datayo, ti ibagbaga na masapul kuma nga datayo nga tattao nakadependar tay laeng iti grasya ken pan nakabalin ni Apo Dios. Nga dagitoy, ited na kanya tayo to show His power and love and mercy. Ipakita natin, asi, ayat, ken, bilag na kanya tayo. Isong agdependar tayo kumalaang kingkwana. Tadag ito'y saksakit tayo no daduma, paunagan na ti pamati. Hello? Oh. Adda kasyay. Idi ka pigpigsaam kahamam mo ni Apo Diyos. Idi ka bilbilagam ka kasla, haam mo kasapulan ni Apo Diyos. Inton, inad na nga ron amok, nagapigpigsa, ay, nagadula ka nga misa-misad ta, naragragsak mo dagitay, hanga makimismisa, kung kuna na nga pilpilosopuan, nagsakit, himelo amin nga mata kada, agraman buok na ti ka, aarak, kada sigarilyo. Dandani pumusay, kunana, apoy, kanak pa'y timay sa abiyag, no magbiagak, aga kulay takton. Sakala, aga kulay takton, dandani ka pumusay, gonggonam. Di dyan pa unagan natin pa, uri nagiti sakit tayo, no daduma, to form us. Tano, awan ti rigat, awan ti sakit, lampay, nakapsot tayo ti pamati. Iso nga mistake, data kung kunayo nga naganak, kadagita apuyo, nga kuna tayo, adaya prinsipyo tayo, gaputa naggaputay, tirigat, kinto niya naganan, ado nga panubok ti bihag, kung kuna tayo, jak magkayatan a father, nga mapadasan mo, dagiti anak, kin dagiti apumiti, naglaslasatan mi arigat, wrong. Ijay tay garod nga pimigsakin si miglatan, oh, ijay tayo nga natubay, ijay tayo nga timibker. So nga kung kunayo ka, diyak kayat nga mapadasan da, dapat na ay matibiyag da, akilampay da nga talaga. Uray siyak mat ay, di panawang kumat, question apaya apo nga unfair tibiyag. Kunak mat idi unfair nga talaga tibiyag. Aga-ayam, agbabasketball lagi tayo, kakasinsin ka da barkada kon, at daak pala dyan, sumangpitak pala, nakaawit ti kuribot nga, matudtuduan nga uray lang, agpagpagargar, tibisin nga, malabsam tamangga nga, ayan ti alalya, kada baliti, kada kwa kinasip ngeten, adada jagra, apaya nga haanak ko mamang agragragsak. Apaya nga agpapada, uray da kita makan, dibing tayo, sa bagay, rich kids kay amin niya, da kami piman sang pulo ka nga agkakabsat, apan agkamul ni amang ko, upat akapikin dua nga udang, dayjay maalanag. Kukwanto dagay inaudi dya dua nga udang, piman ramay to kapi, dayjay ngutang nga nagbabatik, nga nakangir-ngir-ngir nga kapi, piman mo't ata, apay ka dagay tinaduma ka nagiimas mo't sidada. Unfair. Ngam dokit kitaan, tata, haan nga dusa, ti saludsod ko idi, apay nga dosaan na kami, apay nga ikaskastoy na kami, apay aparpar, haan gayam.
Ijay nga namulmuli, ijay nga timbib-tib ker, ijay nga simmig siglat, timmig sa di puso, panunot kinnakem, aging gana nga agbalay gi iso nga rong, alwadan nyo dagita ibagbagayo nga, anya na ganan, jak kayat nga ipalakam, kadagay tay anak ko, day dinagrigrigatan mi. Jak amo no maapalanak, wano maasyanak, kadagiti ubing nga agbasbasa tata. Napaya, makitkita ta eskwela ka, wow, naka-e-bike pa nga mapan maitulod. Sana all. Da kami hindi man nga kilometro, ay piman. Nganya ka ni inang ko, talaga mga awan igatang danom no mo di chinilas ko dahi tayo, agpulsot, amoy ito agpulsot. Haan, rich kid kayo na ipagnam tuno ko ka, blok ko na naman, ano pa nagtutuno, tupraam sa kaisilsil akas tani, magnakam, agpulsot tumanan, imbag ko, ni so, saka ako, nagaddayaw. Ti amok ini, apay nga awan bisikleta, apay nga awan ti motor, ya mo no maasya, nagtatawon no, apalak ida. Tagrang, elementary akpay lang, agrang rangyad, amoy, you know rangyad? Rangyad in English. Agrang rangyad ti saka nga mapanagpa. Kasjay man, katikong kunakwan no, panawon na, agkus-question mo't apaya ngamin nga unfair, apaya nga adakwa, ngamhaan gayam, no alaam tinanga nga to nga kaipapanan na, even our suffering, sickness, problems, isuda gayam timang papig sa kanya tayo, iso nga no saludsuden nyo, kadagita nagbalay gitata, kada kayo nga successful ti biyag na tata, no kas ano tirigat yung nga sinangitan nyo, kas ano nga nagsakripisyo kayo, no kas ano kay nga nagluwa, kin nagrigat nga aging gana nga nagbalaygi kayo. Maikadwa, dijay, dependency on God, masapol nga agdependar tayo ti grasya ni Apo Diyos. Maikadwa, iso dijay, no dagiti saksakit, problema tayo, i-transform ni Apo Diyos, pagbalinan na a blessing kanya tayo, no maawatan tayo. Dagiti tutuok kinrigrigat tayo, isuda mang pagbalin kada tayo, nga agbalaygi, blessing dayjay. Isu nga tatano, denggan nyo dagiti nataengan, dagiti nagbalaygi, haanda nga sayangan, dagiti rigat kintuok data apaya, ijay kami nga nagbiag Apo. Iso nga impapapatik tinagbasa Apo, taapaya, puno kastoy nga panagtutudo, tila si dami, bugoong nga naperresan, yun o perres. Yun yung nga bugoong kin naperresan laeng, nagimas no daytay, nagapu ka jital-talon, takabagyo na, mangpekil ka daytay, kaluto, saka ida pa, solve kamin adyayan, da kayo maka, hotdog. Jollibee. Tiyam no sinuti mo nang agsakit kanya tayo. May ikalo. Anya ti bagbaga na ti suffering dagiti panagtutuok na kada tayo. Apay nga no daduma kadumteng kanya tayo daytoy. Ni Apo Jesus dayi panagtutuok na maaddaan tayo tinanamnam ay abiyag. Iso nga, uray adda sakit, uray adda pakarikutan, uray adda pakarigatan, no bigbigan tayo ti grasya ni Apo Diyos, haan nga mapukaw ti pamati. Tapno umay ti adda nga biyag. Kitain nyo ti ebanghelyo tayo. Anya da ito'y, taga-kanaan nga babae da ito'y, kanaan-night woman. Haanda nga agpada ti kultura, adda nga agpada ti pamati kini Apo Jesus. Iso nga kunana, Apo, kung na nakaasyanak, linuganan ti demonyo di anak ko. Sino naluganan ti demonyo kanyayaw? Awan? Sadak kitaan. Ngamot. Anya ti kung na linuganan ti demonyo di anak ko, amuyo ti sungbat ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus in the first place, adamot bias na tataumot. Haan nga masapol kuna dagiti adalan paggamon ta di ka agikikis ikkatemon ta malpas ta sakitnan rigaten kunana ngem kuna ni Apo Jesus haan nga masapol nga alaen di kanen ti ubing nga ited iti aso anya ti ibagbaga na ditoy sayang daya panangagas ko idta anak mo tahan kamo mamati kanyak kasjay ti mensahe na dayjay
Sumsamot ti ginagura dagita ni tagasalsaydo kanya ko. Nga imbaga, nga no tinatay, kahantay nga kapamatyan, ing kayo makiminatay, itedyo ta abuloy yo, ta saranay yo, makikaysa kayo nga haang kayo nga agser-service kadakwada. Da kayo met, haang kayo anyo nga paumayon idan, tahang nga masapul tatimet, panursuro da, haanan nga masapol nga ikararagan ti minatay, kung kunam nga rod ijayan tinatay, kada tayo ka, tilwalwan tayo ka, Ave Maria, ikakaasin na kami ang managbasol, ita, ken inton oras ti ipapatay mi, amen, handa mo patyan. Sa bali mo, di isuro da na umay da kanya tayo. Haanan nga masapol nga ikararagan ti minatay, haan akan niya tayo, iso nga kunak, kasla sayang di ipapanyo, ken awan serbina, tahaan mo't nga maibagay. Kasjay mo ni Apo Jesus, ison sa mo kinagurad ako. Kasjay mo ni Apo Jesus, anya ti kunanahaan nga masapol nga alaan, di kanon ti ubing, nga iti aso. Naunag mo ti pamati da ti babae, uray handag ka pamatyan ken ni Apo Jesus, hanga Hudyo dato ita kanaanait. Taga kanaan, anya ti kunana, uray dagiti marigmag Apo kanon ti aso kunana, anya ti bagbagana, uray basit laeng nga marigmag ti ited mo umanay kanyakon. Anya ti imbaga ni Apo Jesus, babae, anya ti kunana, dakkel ti pammatim. Nya, maited king katidawat mo. Dahil ti anak na, naluganan ti demonyo, marigrigatan, agtutuok, ngam di pamati di jay nanang, iso ti nang iduron king kuana, nga napan kin ni Apo Jesus. Anya mo ti ibagbaga na kanya tayo, dahil ti kakabsat, anya mo no, pampanunutin tayo. Di pa nagtalinaed tayo iti pamati. Ragsak ken liday, rigat ken namay, sakit ken salunat, ni kasarsamo dato yan. Masapol nga natibkerlat ta dayjay pamati. Haan nga magunggon dayjay pamati. Tati pamati iso ti puon ti paggapuan ti milagro ken bendisyon. Ti pamati iso ti pakarinaan nga aggabor ti grasya ni Apo Dios. Iso nga kuna tayo tatay, kadagiti saksakit tayo, problema tayo, pakarikutan tayo, dakdakkel nga amang, ti grasya, ken kaasi, bendisyon, ken ayat ti Diyos. Maikadwa, dagiti pakarikutan tayo, dagiti saksakit tayo, pagbalinan ni Apo Diyos a bendisyon. Uray dagiti pakarigatan tayo, no kitaan tayo, kalpasan ti ladingit ken tuok ken sakit, agbalin agrasya ken bendisyon. Anya ti tulbek na tapno maaramid daytoy, isu dijay natibker haan nga magaraw a pamati. Ala kakabsat, Dios ket Dios. Haan nga pure nga tao. Nabilbilag nga adayo ngam dagiti pakarikutan, saksakit ken pakariribukan tayo. Iso nga da pamati tayo, no naunag ti pamati tayo, haan nga baybay anti Diyos. Nagpintas ko mga kunana niya, dakkel ta pamatim, kunana ko makanya tayo, maited keng ka tidawat mo. Ado ti agpakpakararag, apoy kararagam man, agiksam day tay anak mi, apoy kararagam man, ta makapasa, dagiti anak mi, good. Sakbay diyo ko namin mo't nga papadi, nag-review ka mo laang. Wan Apo, ngum sakbay di human effort. No sakla ti mangkit kita, at least ti mo na nga pinanunot mo, jay kararag kaasi ken ni Apo Dios. Agpakaasi ken ni Apo Dios. Wan nagpintas ko mga kunana, dakkel ti pamatim, maited ko madayta dawat mo. Lualwan tayo ti mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Heso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa,
Diyos sa kasmatlaeng iti Ama, ket gapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapu sa dilangit, ket nangala ti bagina, iti tiyan, Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno okumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Intay umararaw ti managayat nga Ama, ado dagiti pagkurangan ken kasapulan tayo iti daytoy abiyag, ket masapul tinaan-anay atulong ken kaasina, adtoy tay nga rod asi papakumbaba nga agunnoy ken kuana, ket idatag tayo dagiti kasapulan tayo, ket iti tunggal panggep kuna tayo, Ama anadungo kaasyan nakam kadi. Idawdawatan mi dagiti mangidadaulo ti simbahan. Kas tinayin siriban a panangagas na po Jesus. Ipaay mo kadi ti pumada a kinasirib kadakwada. Tapnuad adupay a kararwa ti maagasan. Babaen ti panangiwaragawag. Ken panangibiyagda ti nasantuan nga ebanghelyo. Dawaten mi ken kaapo. Ikararagan mi met dagiti amin nga agserserbi ti gobyerno. Kasi tinapudno kinaasi a panagserbi ni Apo Jesus a Kristo kadagiti tattao. Tuladen da kuma dagitoy agalad ti panagserbi. Tapno rumang ay ti panagbiag mi. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagiti masaksakit, ipaay mo kadi o Diyos, babaen tinalagaan nga iman ni Apo Jesus, ama ipatay kadakwada, umimbag dadaras, babaen ti panangbuyog dati kararag, kinabiyag apamati ken kuana, dawatin mi ken kaapo. Para kada kami amin nga adda ditoy ita, tapno maadal mi nga ipateg, tibiyag mi akas Kristiyano ken Katoliko, dumegdeg ti panagayat, ken panagbuting mi iti Diyos, ken agtalinaed kami iti pamati, nabangunan mi. Dawaten mi ken kaapo. Inkarite anak mo tibiyag ngagnanayon kini Dimas, idawdawatan mi met dagiti amin natay mi, tamakapudno dametten kadagiti nagkurangan da dito'y daga. Ket ipaay mo ama, tiragsak nga etden, tinadayag asidong mo. Dawaten mi ken kaapo. Agulimek tayo, tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo ang mga karkararag kadakwada. Kumararag tayo, ama anadungo kaasyan na kamkadi. Dagitoy ama ti dawat dagiti tattaom, patibkerem ko mati pamati mi akas ti babae at agakanaan, ket iburay mo dagiti parabor akas sapulan mi, aging gaamagunod mi ti ragsak ti pagarayan, nga awan ti inggana, gapumet laeng ken Kristo nga apo mi.
ken ka managparabor nga Ama. Awaten pasan ida, daytoy tinapay pasan kuma, ken daytoy arang daytoy datun mi ken ka, ket sabay lakuma tamay kariday ti padaya, abang subabak ni kinadungo mo Ama. Daytoy tinapay pasadwam kuma, ken daytoy arang daytoy datun mi ken ka, ket sabay lakuma tamay kariday ti padaya, abang subabak ni kinadungo mo Ama. Idatun mi ken ka Apo, ragragsak mi nga anak mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga Ama. Awatan pasan ida, daytoy tinapay pasadam kuma, ken daytoy arang daytoy datun mi ken ka, ket sabay lakuma tamay kariday ti padaya, abang subabak ni kinadungo mo Ama. Daytoy tinapay pasadwam kuma, ken daytoy arang daytoy datun mi ken ka, ket sabay lakuma tamay kariday ti padaya, abang subabak ni kinadungo mo Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagitoy daton a pakisindagot mi ken ka, tapno ti panangted mi kadagitoy daton mi, daton mi ken ka, ited mo kadmet tabagim kada kami gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng, anong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin, gatagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta iso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka, kinayat na tinagpakumbaba, pinaiyanak iti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tungpal na, ket babaen ti panagungar na, imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo,
Ako a Diyos, dagiti amin aparswan. Ilangit ken daganap mo dayti patay daydayawan. Hosana iti kaatwan. Madaydaya ti umay tinaganti ako. Hosana iti Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan ti amin akinasanto. Dawaten bingarod ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ipaaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu inisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito iti bagit isa mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ket iti daytoy, akalis uminom kami, iparang-arang mi, ti ipapatay mo, o Apo aging dayti, iyay mo. Iti warod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadua kamto kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu Kristo nga anak mo.
Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngagapukanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat basbasul ti Cordero ti Diyos sa mangikat basbasul ti lubong.
daytoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may sala nga sao, mapaimbag tontoy kararuwa. Apo Jesus, umay ka. Dito'y pusok ag naed ka. Ikutam to'y biyag ko ken kararwa. Tapno diyak to nga isinaken ka. Iturong nakadua po. Tarabayem aladay to'y noon. Tapno agserbi ak asipupod mo. Aging gatong palto'y biyag ko. Tati ayat mo, isu abot ti biyag ko. Ket ti asin, isu abot ti kiret mo. Ket ti bilin mo, isu abot ti bagnos ko. Nga agturong kinabot mo. Tati ayat mo, isu abot ti biyag ko. Ket ti asip, isu abot ti kiret mo. Ket ti bilin mo, isu abot ti bagnos ko. Nga agturong kinabot mo. Apo to'y panulot ko. Pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyagem apo dayto'y kinakurabay ko. Tatalek ko ken kaidaton ko. Ti ayat mo, isu abot ti biyag ko. Abot ko nga agturong kina. Iyawat ko ken kati amin ko. Usarem kat apo to'y adipen mo. Isurong nga agbiag itilinteg mo. Ken nagtalek laeng ken ka o apo. Tati ayat mo, isu abot ti biyag ko.
kired ko, ket bibilin mo, isuabot ti bagnos ko, nga agturong kinabud mo. Kumararag tayo. Apo makiranod kam ken Kristo, babaan daytoy Santa Amisa. Ipaayo mo ka dita agbiag kam amayasping ken Kristo ditoy daga, iti kasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo apagbiit. Kalpasan ti nasanton a misa maaramid ti meeting ken updating dagiti kakabsat tayo nga akulait. Into no umay nga Domingo ken 23 ken into no 30 Apo addan to padi nga umay sumukat ta mapan ni Apo padi ijay Hawaii. Nayon dayjay panag pilgrimage idi ken pinalubusan ni Apo William ni Apo Obispo nga admission appeal para ijay palasyo ta no mo dakay nga mapandibigan no makita yo medyo agrot-rot ijay palasyo kasayang ta may nga landmark ti Ilocosur ken Archdiocese ti Nueva Segovia kay imbaga na nga agmisa kanto kadagitay mayat nga tumulong iteddanto kunana ke wen Apo agsurat isong agsurat isuna kadagiti parokya nga papanak ija Hawaii, Honolulu ken yakamo di parokya ni Apo Edgar Brillantes ija ti papanak pagmisaan. So nga ti dua nga Domingo addan to padi nga umay sumukat nga agmisa man kada kayo. The same schedule Apo tapno awan ti maikawkawa nagaya schedules tayo. May sapay na para J Palacio no adda na ayat kada kayo oray no haan nga taga Hawaii. Mabalin nyo lang isubmit, ipantayo ijay ta sayang ngamin ta landmark de ijay ti Archdiocese tayo ken ti Northern Luzon. May isa nga isulaang tagtatader nga may isa nga palasyo nga napatader idi pa ilaang 1500 de ijay kasayang no marsuod. Karkararagan dak, karkararagang kayo met sapay kumata umununaglat ta ti pamati tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Dios apoon ti liwliwa ornosen na kuma dagiti aldawyo tapno makapagbiag kay asika kapia ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kuma adi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Pabaknangen na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama ti pammati ken tinadyosan nga ayat agbiag kay kumaan nagaget nga agaramid iti naimbag tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat ti pammendisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Misa, agawit tayo si kakapya, amin kayo ket na ibaon, amang dadayat ken tulong, ikuyog tayo ni Kristo.